Iti tayo palagpamati, gapo, tinadyo sama sorsoro. Dawatin tayo tinananay, panakawat, iti Diyos ama, ang manakabalinti, so amin, kaligitoy, asasao. Kaligitoy kapsat, no, isak lang na tayo, iti pangukuman, iti espiritu, iti agsasao, kada tayo. Ngadda, kaligiti, naimaldit, kaligiti pagbasaan. Taligitoy anay surat iti Lucas 12, iti 11. Ket into ni saklang na kayo, kaligiti panguluan, ken kaligiti agtuturay. Di kay pakadanagan no anya, no kasano, wenno anyan to, iti isong batyo, wenno iti sao, ngay sao yun to. So di kita kapsatin na ibagbaga ni gitoy asasao. Kailangan nga natibker kaligiti pamati tayo ngagsao. Awan ti anyaman nga ibain tayo. May panggapit na nasaya at abanag. Tadda di gitoy apamanetneg mabasa iti Lucas 12 iti 12. Tayo iti Espiritu Santo isuro na kayto iti dayta metlaen nga oras no anya iti rebengyo asawen. So di kita kapsatin na ibagbaga taw may kada tayo ti espiritu no intayo aramiden ni gitoy abanbanag nga nagapot sa dingato. So di kita iti mabasa iti Juan 16 iti 13 ngem inton umay dayjay ti espiritu ti kinapudno idalan na kayto iti amin a kinapudno iti santo nga agsao nga isiso no diket sa nanto iti anyaman a mangnegnan to ket ipakaamunan to kada kayo kaligiti banbanag a mapasamak to. Isu di kita kapsatin na ibagbaga. Isu nga natibker iti kapanpanutan tayo nga agsao gapo iti apo. Tayo may nga rod ni Apo nga Jesucristo ang manangisalakan kada tayo gapo kaligitoy asasao metlaeng. Iti mabasa ito muna a Corinto 14 iti 22. Iti kasta kaligiti sasao may paayda pagilasinan taligitoy iti pagilasinan tayo saan adagiti mamati no diket kaligiti saan a mamati ngem dagiti pamadto may paayda pagilasinan saan adagiti mamati no diket kaligiti mamati. Isu di kita kapsatin na ibagbaga nga ipalpalawag kaligiti sursurat nga intayo aramiden kas may tutop tinasaya at apanagsao wenno nasaya at apanagpamati. So di kita kapsatin na ibagbaga. Isu nga gyamanak iti Dios Ama ang manakabalin sa amin taligitoy ngadda nga intayo pagilaslasinan. Isu di gitoy tinapapateg nga taraon tayo agturong kenkuana. Isu nga agyaman na kakabsat numawatan nyo ni gitoy apagsasao iti na espirituan palawag agturong iti Diyos ket agyaman iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.